Tonissimo. Wiatr historii wieje szumno, przyszłość za zakrętem. Wicuś betonuje gumno portlandzkim cementem. Kupił go 30 worków, rozmieszał go ładnie i tak od zeszłego wtorku chlapie, gdzie popadnie. Wykończona już chałupa z fasonem i z szwunkiem i podwórko jak skorupa i sraczyk jak bunkier. Wszędzie twardo, nawet w szopie i w budzie dla psiska. Pies ma z tego płasko stopie i zadek w odciskach. Skoczył wicuś, patrzy dziwnie, palcem w nosie wierci. Co ja jeszcze tu usztywnię, jak już wszystko fertiś? Wtem się puknął pięścią w głowę, złapał kubeł, pędzel i wybetonował krowę po ostatni frędzel. Potem wyszedł na swe pole, przyjrzał mu się z boku. Wybrukuję całą rolę, będzie wreszcie spokój. Nadbiegł ze wsi sierżant Miziak i czterech dreptaków. Wicuś, ty masz chyba chyzia lub trzeźwyś, biedaku. Na to Wicek, entuzjasta betonowej sztuki, odrzekł. Idźcie wy do miasta, skubane niełuki. Tam już nowe prądy dują, nic się nie zieleni. Ludzie wszystko betonują, a przecie kształceni. Tu dogonił własną żonę, co chciała zwiać szosą i piekielnym swym betonem zrobił z baby posąg. Babę zaś to zachwyciło i już nie kaprysi. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że mi cyc nie wisi.